Oke teman-teman, di sini sudah ada baskom yang berwarna merah. Yuk, langsung kita buka. 1, 2, 3. Wow, di sini sudah ada mobil McQueen. Mobil McQueen warna merah. Yang bisa berlayang-layang. Kita lanjut. Di sini sudah ada mobil PJR. Patroli jalan raya warna putih berpalet biru. Oke, kita lanjut. Di sini sudah ada mobil ambulan. Mobil ambulan warna putih berpalet merah. Ada juga mobil polisi. Mobil polisi yang berwarna silver berpalet biru. Bus sekolah. Oke, bus sekolah warna oranye. Ada juga mobil ambulan. Mobil ambulan yang berwarna putih berpalet merah. Ternyata sudah habis, kita cari yang lain. Oke, di sini sudah ada baskom yang berwarna biru. Langsung kita buka. 1, 2, 3. Ada mobil ambulan. Mobil ambulan warna putih berpalet merah. Ada bus sekolah. Bus sekolah warna kuning mantul. Oke, kita lanjut lagi. Di sini sudah ada mobil van. Mobil van emergency warna putih berpalet biru. Sudah tidak bisa dibunyikan. Kita lanjut. Ada juga mobil truk damkar. Truk pemadam kebakaran warna merah. Ada juga truk sampah. Truk sampah warna oranye. Kita lanjut. Di sini juga ada truk sampah yang berwarna oranye. Ada juga truk kren. Truk kren warna biru. Oke, ternyata sudah habis. Langsung cari yang lain. Oke, di sini sudah ada baskom warna biru. Langsung kita buka. 1, 2, 3. Ada mobil Farheru, mobil pemadam kebakaran. Mobil pemadam kebakaran warna merah. Ada juga mobil van emergency warna putih berpalet merah. Kita lanjut, ada juga mobil ambulan.
mobil ambulan warna merah putih. Ada juga mobil polisi. Mobil polisi warna hitam. Kita lanjut. Di sini sudah ada mobil polisi monster. Mobil polisi monster yang berwarna hitam. Oke, yang terakhir di sini sudah ada mobil polisi. Mobil polisi yang berwarna oranye. Kita buka pintunya. Mantul. Kita taruh di dalam keranjang. Oke, keranjangnya sudah penuh. Sampai jumpa lagi. Bye bye.